sih. Yén ada céwék magigi gingsul di tengawan, oh, luung tongkon kurenan. Kéngkén? Ciri-ciri céwék setia to. Sing kéto né makawat gigi alih. Makawat gigi kéngkén? Gigi aja dijaga apalagi hati. Wah. Masepuk kéwala cang sing setuju. Udah sing. Jangan lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Aduh. Sing marasa karepet batis. Nyemlatik. Wah. Karpet alami ya, Bli. Aduh. Yén kéné unduké nén boleh nyebrang serempet mobil ini. Wih, Déwa Ratu Agung. Ora sulian tanpa wali duka. Poin depan di déwék lamun nang jani. Ngapi mahawenang asapunika? Penontoné saru-saru. Saling jelek ditu. Wénten raris titiang ngriki nyak pada mamarehan ngriki ring Swecapura, ring Medang Kamulan. Ngiring minakadi Panara Singin, Déwa Ratu Agung. Yén raosang ring sastra, kalincangin pascan. Wibawa tan wénten sané nyamén pada. Nika sané mahawenan. I déwék lacur, i déwék belog, nyak lantas cara pancoran matatahan batu sing né, liang bayu. Iya. Sing ada lengsi. Ih, Déwa Ratu Agung tumbén ngatur ngayah. Pumolas tiban, oh, madan ngikel nih. Tiang uli joh. Uling Kemang Merta. Aduh. Sebenarné pejelek mai tu. Dini mula jak gumi luar biasa. Nyak buat satu. Salah satu gumi luar biasa tu di Pecalang tu. Gumi linggah Pecalang jak lima. Dadi kelian besik nu bin pat. Kéwala luar biasa. Nggih, wénten pantun lagi. Nyawan caplok toké celepuk makan kedongdong penglumaran kawan paling oké tepuk tangan dong. Sira ten tepuk tangan tunas icang titiang ring idup pang gelem angkuk-angkuk molas lemeng. Yén bon nyak kéné tu. Tumbén nyaluk udeng ada nang tiban sing dah nyaluk udeng. Tuni iseng nyobakin apa dah anu penganggo ngigel makejang kelat. Bin apa tu? Batu saru tu. Ah, ampunang kénten nggih. Anu ni istri-istri di depan. Anu lanang di belakang. Benjap yang lucu ni bedik ni. Kedék lantas kakak kakak kakak. Kek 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 kek. Kakak kek kakak kek. Galir. Dut, kartalo lain belian di Dut. Ramé penontoné Dut, énggalang kesuangipan sini Dut. Nah, apa kal pesu né? Dut, pah mirip né nu ngalih busung lemuné né. Ah, cek, cek. Hei, uli ngecek mic. Sajeroning panca yadnya. Ah, kéngkén to. Adi cara celepuk ngindang geningan sini to. Jane kadenang langsing. Pokoknya besi. Yén to cimal ngalek yang bisa menyambut sini. Maku yadnya. Wes, aja wani. Sajeroning ngraka idup di marcapada dadi né madan jelema. Jelé kelawaning melah. Metu né madan manusa, manusa sing agama sing araning sesana. Mula sesanang cini jani Dut. Patut ci bisa ngaturang ayah, ayah aturang ci. Déwa yadnyané utama. Nah, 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 kayaknya, kayaknya. Cuk. Pusing banget nih pergino ayan-ayanan gitu. Aduh. Lalu dulu, oh, lalu, oh. Nek lu cici ulung seken nih, Tut. Bangun, Tut, bangun, Tut, bangun, Tut, bangun, Tut. Wéh, cang biasané bangun. Sing pang sing kesiap-kesiap. Bu, bangunan tuh. Sing gitu. Anak pidan tuh cenik bangun, Tut, bangun, Tut, tanah tadi. Pang sing kesiap-kesiap gitu. Yén sing kéto kesiap-kesiap sareng keseni roken itu sing dundunin kesiap-kesiap. Wah, sing dundunin. Dundunin. Foto begitu di jadane. Yén ada ada ya bakat. Tinggal cang ci das amor ci. Aja das amor. Kéné segeré das amor. Man kéngkén kejadiané ditu. Itu kan orenon lotor kayu apa? Oke. Sing segen kan duajinya dan itu. Waji, Gus Haji. Ci Duaji. Oh, Gus Haji. Oh, dene lotor kayu. Anda bapak tenang, Gus Haji. Jak tiang di lotorang kok. Apa gitu? Nah, nah, Dek, bani meneh, Dek. Lintering tuh kayune. Udah tuh melinter, Dek. Nggih, Du. Takut, Ci. Hah? Takut. Sing jajuan kan mesti semangat to, Du. Di mulut aja. Melotor tok tok tok, briak. Tok tok tok, briak. Sras, tali metal tas tetepis. Wih, hebat, Ci. Apa ngono pis? Matu. Kok namu kecil. Hei. Sebenarnya cang menawa kané-kanan sini. Kengken. Uling bulan ci bo nunas ica di Betara Hyang Gurun ci. Dumadak-dumadik artine pandemi yang ngalilang. Sing, man pangénggal makarya dini. Ya jelas. Ci tuni gini mang mau payas bo molas lemu ngeren ci menekang nyoh be mani tu. Jam bocah madak-madik pengitah-itah daerahin gumine linang karyo. Kengken. Cang maan meneking punyan nyoh. Cang matakon kén beli. Kéngkén? Yén cang menék punyan nyuh, apané malonang? Menék né. Tuun uli punyan nyuhé apané malonang? Menék né. Don aké jauh. Ya kéto sih sing ada tuh. Beli jeg. Cai sing orain malu. Tapi luar biasa di. Saja. Aduh, luar biasa. Wih, nepukin anak ke pura. Marokat ini pi penyanggra. Wih, luar biasa. Apa adané benesoné to? Ané mokoh. Kén beneso mokoh. Karena beneso go salit cenik. Bu beling ngayaran to. Coba Gus Ageng adané. Oh, begitu marokat ini wédang. Wih, luar biasa onén. Pergi no niki. Nggih, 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 terus. Wédang. Di balé ni muluk lo. Mau dong. Mriko, mriko, nggih, teko kopi. Onén arep kopi, teko Aqua. Onén arep Aqua, teko jajo. Onén jajo, teko nasi kotak. Onén dar bo gampilangu. Artinya pelayanan cepat. Ekspres. Ekspres tuh. Adi sing aduh. Tapi luar biasa dini di Panglumaran kawan. Saja. Oi, mau bakti ke pura tunian pai random. Oi. Sing saro, oi, yén Man muspo ke jeroan. Yén Jumat jangan lén. Cek luar biasa gebokané, Cok. Oh, jenek-jenek aja ke pura. Main yang nenek ke pura, ke pura. Woi, ada tua-tua ke pura. Medong ke pura, nén alu dadong nu balé Ikatan Cinta. Aing. Aduh. Balé sinetron. Oh, ada nak jenek, neng, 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 main ke pura nih. Oh. Wah, cang nu ngoyong alu sing ke pura main jejet. Ah, wah, cenik sing ke pura kok kita. Oh, baru orang cenik sauting aja. Jangan panggil anak kecil, paman, gitu aja. Namaku Sipah, gitu aja. Aing gagah gitu. Saja, Tut. Ngon engar. Ingatin semedone dini lén apa adané di kanyekan ngatur banten. Ini apa buin atur-aturan di pura? Saja. Iya, di gu ini pidan. Lén. Di pengawang. Cang marang nyeledet ke jeroan, ijek berubah total. Iya, ini pidan dua tuané lén. Soroh, pala buka. Sotong, salak, biu, manas. Gantung. Berubah jani aturan. Jani, kan? Soroh pokari ale-ale, téh buah. Wih, ke jero mangku di désa cang lén ngatap. Lah, lén nang jero mangku. Ratu Betara Betari nika ngaturang ale-ale sareng téh gelas. Ini Betara urusan panas dalam ngiring minum larutan sané kamar cap badak. Ngraos Ida Betara ditu. Saya minum dua. Yakult. Yakult aturane. Tuntung sing téh pucuk ketus. Oh, kakande Betara pucuk, pucuk. Yén nyebin téh green tea. Ya, téh green tea. Mbi. Ida Betara paling gini. Cik, cik, cik. Wah, wah. Cilo sakit. Tapi dini di Panglumaran kawan, luar biasa. Semangat mengajarkan seni budaya Bali. Sangat luar biasa, tepuk tangan. Pokoknya amun ada orang tepuk tangan, langsung tepuk tangan. Itu nasi cangcang baru. Dadi raga nutin zaman, nutin tren, tapi jangan sampai melupakan tradisi yang sudah ada, yaitu seni lan budaya Bali. Betul, hancur. Engken tuh. Nah, tapi cang jani dini ngelah tunangan. Kucing ngelah tunangan, Ci. Sakal cang demen main, wah, cang main. Jani sing man tepuk. Nyén tuh. Nyén. Geroman Griyo. Ijo ya tuh nah. Cang cak rindu berat. Nyén tuh. Geroman Griyo. Cang lah masih. Nyén. Sudani. Sudani. Kayak nang lagu lah. Nyén kayak nang lagu. Tunangan cainé apa tunangan cangé? Mesut. Mesut. Nah, tunangan cangé. Berarti minyoman, nyoman. Jero. Jeroman Griyo. Jeroman Griyo, ku sayang padamu. Telah lama tak jumpa denganmu. Jeroman Griyo, Jeroman Griyo. Di sini aku menunggumu. Jeroman Griyo, Jeroman Griyo. Ada syuting. Tuh izin ngupas gitu. Oh, siap, siap. Menanti dirimu Jeroman Griyo. Iya. Oh, Sudani, pandanglah mataku. Senyum manis penuh kasih sayang. Sudani, Sudani. Melalah bungut. Melalah bungut cangé kan beli. Tapi luar biasa. Makanya yang gue, Man. Apa? Anak Calonarang ada jam 5, koné baru syukur nah. Cang rino tanggal 27, Mai. 28 ngikel. Nah, artinya kan beli bawa kelo sing mantep kok kita artinya. Magending alulan. Sing ngalih tunangan, beli sing lah tunangan dini. Ada sekan apa? Bung lah. Sing ngalih bin. Sing nyén asenu ada bensik tuh. Nyén. Ditu ada. Kén. Kok itu sih isi ipuh sih dong orang. Anak sing bangun duduk ngorang isi ipuh. Macai bang ngomong. Pidan. Maro. Sing ada sih bangun orang isi ipuh apa? Manca bungut sih bang ngomong. Nah, sih orang sama mitra. Nanti cemburu kira-kira. Ah, tapi kan kéné beli. Artinya Calonarang énggal-énggal nih. Nyén ora? Ini sing énggal-énggal di jalan gedé nih. Tobrok motor sih. Aduh. Apa? Pokoknya ngalih beli tunangan dini. Cang ngalih tunangan. Sing nih sekan nih, sing ngalih nih anu-anu. Pokoknya milih beli ngalih. Maro ada kejadian lucu di belakang. Kéngkén. Kan matakon ada cang makaman uli, pasti uli dini gitu. Bapak, kan ada janda dini, maksudnya kan kalangan dai. Pasti ngalih janda gitu. Sing bangun ngalih janda. Makanya beli do ngalih, do milih ngalih tunangan apa man tunangan apa satu. Artinya cara cang, sing tadi milih. Beli kan nawang. Kéngkén. Yén beli milih sing man kurenan karo kurenan cangé. Oh, yén cang sing dadi milih. Cang kan pengelah kurenan. Coba kéngkén tuh. Eh, kurenan cangé jegég. Hah? Mata sipit. Cino. Sing jereng. Sing demen ngomongang timpal, sing demen. Kalem. Sing kolok. Apa pun mending uang tutur sing demen. Sing demen ngerumpi. Sing bongol-bongolan deh. Menu komplit. Komplit tuh makanya beli harus ngalih yang do milih lah. Oh, yén cang ani kéngké ya man. Jadi sementara. Nah, artinya biar ya sugih asal jegég ya kangguang. Do milih. Do milih sajan tuh. Sing uli di gigi ya. Uli gigi. Ada sing mang tips nih. Yén ada cewek mau gigi gingsul di tengawan, lung dengan kurenan. Kéngkén. Ciri-ciri cewek setia tuh. Lo kan ngeluarin enggak ngonyang. Bah, ada dadong-dadong kan di buncung. Sing itu nih mekawat gigi ya leh. Mekawat gigi kan? Gigi aja dijaga apalagi hati. Masa kok kéwala cang sing setuju? Udah sing. Mekawat gigi. Gigi kawat aja besi. Tumpek landep. Masa cang mantenin gigi? Masa gigi jangan canang, jangan gantungan. Sing cocok. Am kita di gingsul lo payu. Ini gingsul. Aman ada gingsul di kebot, lung tuh masih. Kéngkén. Ciri-ciri cewek jujur tuh. Utul lung tuh. Orang nggak ngonyang lu. Yén ada gingsul di depan. Begitu. Mediolas dong no kurenan tuh. Sing adi tuh. Sing. Adi gitu. Main celuluk lah. Dengan kurenan geruda. Geruda. Pasang Cijuma apa main? Sing kan geruda. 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 Cara kurenan cangé kan. Luar biasa. Nek cantik lagi ini singgah ketiga, Pak. Makanya cang bingung ya. Ngéngkén. Ci uli Kemang Merto. Kurenan ci uli tiga. Karuan mah kelotekan tuh bungutnya tuh. Bungut ci lambat. Kurenan ci ini keras. Kéngkén tuh kan ngalih tuh cang berpikir. Woi, rayu dogén di Bukit Kintamani tuh. Wih. Cang ditu nyang kedinginan apa satu. Pasti Kintamani. Cang di dian kebus. Adi gitu. Kompor dagang maksa bakal dagang. Amat mau dilejit cang itu. Eh, rayu cang kurenan. Kéngkén lambat ci. Agustus nu kauking nyongké. Bah. Nyongké. Nuk ya. Oh iya, Agustus. Nah, nyongké, gitu, jani kan berlen lah. Oh. Beda nang nyongké, nang butuh. Kéké. Nyak metu nang aja cang, kéké. Masaut kurenan cangé, ajan kudu kane demen kencang. Ini latar cang take kencang. Oh, apa kéngké nih? Cang berpikir nih. Kencang. Oh, adin tuh, Bu. Kejek sajan penggondol. Ketang cang, masaut. Begitu kan. Men seken kudu kane demen kencang, cang udah guyu kan ya. Eh, jangan bani sumpah. Eh, bet awang kan udah pindah playboy kan. Wih. Ci ora playboy. Aduh. Begitu cak rayu terus. Terus rayu. Mangutang kurenan cang. Oh, artinya ada. Nya kurenan cangé. Oh, gitu asal mula. Asal mulane. Eh, luar biasa. Tapi jani lah bomo kurenan artinya agat lah. Bobo artinya soya sekata. Soya sekata. Ian ini dibaca ini aka uku. Dibaca aku. B A B I. Dibaca babi. Kalau digabungin. Ini aku babi. Cang sing man ngorang. Adi cang babi. Geningang ci né to seken to. Seken. Ubah, Pok. Ipidan maningsap bukan dibalap. Lek atiné jani madak pang sing sap. Barang di batu. I anini dibaca ini. A ka uku dibaca aku. B A B I dibaca babi. Kalau digabungin, ini babi aku. Cak nyak dogén lah artinya. Cang sing ngerti. Ini babi aku. Ané nyiptang to nu idup kok. Hah? Apa dadi Betara Hyang Guru? Cakal dot melajah. Dot melajah. Oh. Koné kero belah nawang gending. To gendingé Raka Sidan to. Judulné? Dék Ulik. Ah, penyanyi. Oh, Pato penyanyi to. Cuma lemah sakit. Tapi nén aja lu cek. Engkén. Aduh, ceduk ada geruduk gitu. Wih, diaspal. Mau kali diaspalé. Aspal gitu. Tuh, wéh, tuh ngubah-ngubah munyi. Baru di Kemang Mertu gengsi. Ada cing ambon. Sing caruk pistakan dajan umah cangé to. Oké, oké. Wih, maruas ke Badung dogén pengubah munyi. Oh, ini mau gaé locong. Locong to pidan locong. Jadi robek. Mara mulih robek. Oi, mara takon yang wasijo. Né jeloné lah. Ih, toroh lah-lah dogén bahasané. Men ngingkén mulih melali lah. Ngingkén jani ngabén lah. Ngabén apa jani masalah. Ah, ngabén masalah. Ngabén. Mulai sini lah masalah. Ngabén masalah. Ci jam makelo sing depuk. Di ngapa magaé kono ci jam? Wacang gua magaé. Masan corona ci magaé. Ijo ci magaé. Di kantor polisi. Ben bulan di kantor camat. Oh, kini, buser. Asing. Intel. Asing. Apa men apa ci gitu, bisa di kantor polisi? Di kantor polisi kan biasa ngadukang luluh lah gitu. Yang renovasi tuh. Ah, tapi cang makelo dini, beli, bepas dini. Cuma, nah, orang-orang dini kapan lah ke Kemang Bertum lali secangé gitu, beli. Oh, tapi ci sering lah main. Oh, sering. Menik-menikin busung-busungnya di sini. Artinya terkenal lah cang, artinya tukang penek gitu. Tukang telotor. Tukang telotor. Begitu gas amor. Mandi song anak tumpé deh. Oh, cang tumpé tuh cres, akang ngaba motor cang ngaunang cres. Nah, kering pabak dados iki liwat. Oh, dadi, dadi, Honda dadi, Honda dadi. Oh, cang engkleng mau pada mau menekang, cres, udah. Tadi gitu. Oh, cang Mio apa Yamaha tuh. Artinya motor, dadi motor. Oh, men Honda orang. Cang Honda, Mio. Nah, tua-tua muluk gitu, segala motor tuh Honda orang. Nah. Gitu. Ah, tapi nyén nawang sagitang itu dané simpang kerukurin titiang. Saja masih apen pok gini, oh. Oh, artinya bisa kan kopi lah, kapah-kapah gitu, artinya. Cara raga apa dini sapo no? Begitu mulai raga pang patuh lah, oh. Oh. Nah, perkenalan ada di sini malu. Ah, nyén. Yén jumah. Jumah cang sih biasa lah. Ada cenik. Oh, pada cenik. Umah ci di Kemang Merto. Ah. Yén ngalih ke Kemang Merto, ijo amin ci. Sing anak dadi. Sing anak dadi. Ciri-ciri umah ci ni. Wih, ciri-ciri umah cang, cang sing demen ajum, beli. Oh. Ngadang kelakul masab. Begitu. Misi garase mobil. Mobilné dogén enem. Apa kan? Innova, Inopi. Ah. Ngelah bapa mobil itu. Nyén. Pajero. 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 Mimi masih ngelah. Nyén. I Memek. Ah, Emek. Oh, tuh, Bu. Angkol-angkol masab. Misi garase mobil. Misi cicing elder sih. Cicing di mall tuh. Angkol-angkol masab. Garase mobil. Cicing elder. Tuh mah sini. Sing dajan tuh macam. Aduh, mah bedek sih. Misi cicing kacang sih. Marukat dulu itu bekongkong ke cicing kacang cangé. Iya. Kacang kong, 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 kong. Berarti kan bungut cicing. Oh, kan bungut cicing cangé patuh itu. Mani jaga ngajego cicing bagian kajo tuh, woi, kong, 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 kong. Cicing cangé lah, deg, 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 wak cenik lebih yang keras, cicing cangé, deg, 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 cekaing, cekaing. Oh, cicing ada yang dajul ya, ada bagian kajo, cekaing, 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 cekaing. Artinya menyesuaikan. Menyesuaikan diri gitu. Baik, aduh. Sebut malu mondok rada. Jani jadane ragone. Kal seken boleh? Ah, seken. Seken. Cang aki-aki apa, padahal taén gelem cang aku. Pin banyak. Sing seken cang gelem-gelemang. Kengken tuh. Dulu. Tuh. Saya menderita kencing batu. Setelah saya berobat di klinik Dongkang, Dongkang. Aduh, kencing batu saya hilang. Saya bisa kencing semen, kencing genteng, kencing bedaka. Jadi saya bisa membangun rumah. Terima kasih klinik Dongkang. Nu buka klinik itu. Klinik itu nu. Don beli sakit. Kencing manis, Bang, mah. Oh, adi kéto. Sun klinik Dongkang terus dadi kencing pahit, kencing pakah. Aduh, ya sing sekan ya. Sekan jani. Coba. Sing masuk tanah jani. Oh, marecan. Oh, bongol-bongol lah. Nah, adané ci raga. Nah, suud malu. Apa buin adané dini raga? Ah. Oh, sekan, sekan. Ah, sekan. Sekan. Nu beno keranjang praginané. Mau ada keranjang lah nih. Tuh anu nyén nanangé kada ada anu tuh becek nganginang awanang ngencah ada mengkruplak. Uling jam 7 mapayas. Dut. Ya, beli. Anu lain beli adi. Suudang malu monto raga apa adané. Beli. Mau cando bukan. Pamekasné adané beli kelawan cai dini mau madekan. Di Medang Kemulan. Saja. Ngiring minakadi pamargan Ida Anak Agung Anara Singe. Anaro. Anara Singe. Oh, Anaro Singe. Hah? Hah? Singe. Anaro Singe. Singe. Cang tumben kuda jekung. Anaro Singe. Singe. Nah, jak, nah, Naruto, Bo. Kéweh ora. Ci ajak latihan. Undang. Ngiring. Ida Anak Agung. Ida Anak Agung. Sané kalintangan wicaksané. Mapan ci sing inget. Hah. Ané ibi. Kéngkén. Ada pawasanan Ida. Hah? Paman, semengé ané buka buin mani. Saja. Paman, pang sida tangkil di ajeng nira, Paman. Nah. Ané jani apa bin atosan? Amen pang sing kéto, pang tan ing langkasé durus. Tangkilin Ida. Nah, makanya turin beli ini, Ci. Durus, durus beli. Engko gancangan pejalan. Dirundung, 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 dirundung. Wah. Wih. Dur. Cang beli. Sing makelo ada rasa pejalan. Ajahang pamargin iraga beli, suba neked dini. Jani tangkil. Paling melah, pang sing belih raga, liu ngomong liu bakalan belih né jani dolah kalang. Daweg kalih sampun ayat mijil sira Sri Andarapati. Inggih. Inggih, inggih, Ratu. Ratu. Bonar Singeng sané wénten ring jagat Medang Kemulan. Duaning sampun antap titiang sareng adin titiang. Durus, durus, Ratu. Maungguh titiang sampun nyantos, nyantos pamedalan Ratu. Nggih, nggih, durus pun Ratu. Aliang iban. Wah, Sang Ratu Ratu Paricarakan Kumangkuruang. Nggih, titiang, titiang, parekan Ratu. Watang yan pasira nara singeng medang kulan kayu. Ngrasa galang apa Déwa Ratu. Rasa galang. Wah. Inggih, titiang, titiang Ratu. Yata, yata, buai ngani kendak pari sapu wijilan sira tuanta kaya, kaya maki. Sampun Ratu sumenia, titiang sampun misadia, nyantos, nyantos, pangrauh Ratu. Suara. Sanda. Adiang siapa katon ditu? Wih, Déwa Ratu. Bawa wibawa bela, bawa peh Déwa Ratu Agung. Tan wénten nyamén pada yén nuruhang titiang ngiring-ngiring jagaté. Sané nglintangin sukumedalan Ratu sané mangkin. Ayo kita muji-muji sira tuata. Kaya purun titiang nyumbunga kadi linggih Palungguh Ratu. Daging lurus-lurus Ratu monggo. Wah, ayo titiang. Nuan sira tuan tuan lungguh maring kandang swarga kadiang punapa patut itu? Citaen ke swargan, Cut. Inggih. Yén rerehang titiang irika ring swarga loka, minakadi Sang Hyang Nyén Beli. Adi cang. Cang konden nuan ke swarga. Mencang patun. Nasi orang. Wah, dia. Ayo kita pebatukan. Nénten. Nénten. Titiang durung naenin ke swargan tuh. Minakadi, minakadi. Oh, inggih. Yén rerehang titiang Palungguh Ratu irika ring swarga loka. Mabener. Wan bina Hyang Indra mapalemah ring linggih Ratu. Mawibawa sira tuata. Wibawa. Tan wénten nyamén. Adi Sang Hyang Indra Palungguh Ratu. Adi tawang, Ci. Hah? Beli ngorang. Yan mangkana kawingking-kawingking sira jerakan kumaker. Nggih, titiang. Ing ulun praya betul-betul mari kanang kerta bagus. Nggih, nggih. Terus, terus. Bangun iban sini. Rasa mau iban bang pekepeten. Luwih. Alon-alon Palungguh Ratu. Wah, nggih, titiang. Wah, nggih. Sampun, tu sampun titiang nak mula depan titiang. Luwih lumampah. Ci, itu, Ci, itu. Nggih, titiang. Aji tu, aji tu. Sumping manten wau rika. Aji doh, aji doh, aji doh. Sing ada godoh. Dojoh, Ci. Adi atu mau ngomong biasa nih. Tadi. Kena vaksin dua kali Gus Haji nih, kini udah ini. Udah, Ci, mau Gus Haji. Ya, sapi tuh. Ya. Nggih, nggih, nggih. Punapi mangkin titiang? Wah, itu. Duran to, duran to. Wah, titiang. Aja kulon, aja kulon. Yéh makan, yéh makan. Wah. Bim, godoh sing ada, molen sing ada. Sing lenang, lenang, yéh makan. Ci lenang, lenang kengken. Napi tu? Wah, aja kulon. Durang kulen. Kulen lagi di warung-warung tu. Pokoknya jeneng durang dogen pernah. Oh, isi durang ya kanggo. Nggih, terus. Apa ingat? Oh, iya. Iya, iya, Ratu. Sané mangkin titiang matur linggih Ratu. Dados yén raosang sakadi mangkin, munguing kaca, muang bedanan, Palungguh Ratu rasa-rasa dagina kadi kembang kekucek. Nggih. Ngoceng minakadi. Napi wénten durus mawacana? Apan anu? Yuda malikanang Medang Kemulan. Ya. Sakadi patijah Ratuné, sakadi raosé riki, jagi nangun yadnya agung nénten. Wah, bener cerakan kumak lu. Saking mawon dados madaging biuda. Mayasa mangkin. Yén indik mayasa sampunang biuda. Anggo ikhlas, tulus, dumun. Ceket ka mana untuk titiang niki? Apaning ulun beperan yan tuan nangun karyan. Nah, yén ampun Ratu jagi ngomong karya, karya agung sané mangkin, titiang puniki napi minakadi sané prasida antuk titiang aturang. Durus, durus. Ing ulun nang awé uger-uger marikanang wewidangan Medang. Nggih, sané mangkin, ri sajekan Ratu nangun minakadi suraja karya agung puniki, wénten minakadi uger-uger. Wénten uger-uger. Yén dados prasida antuk titiang uning, napi minakadi Napi wénten resta uger-uger. Terus baosang mangkin. Rikalaning saruan sahananing pedakyananku prasangka. Nggih. Maka sami panjak Ratuné. Wah, bener. Wéh, Déwa Ratu Agung. Sapunapi maka sami panjak? Rikalaning pecah. Tan wenang waduanku prasangga. Wah. Anangun yadnya pitra yadnya. Dut. Sané mangkin Ratu pinaka narasingén dini jagat Medang Kemulan. Yo. Mawarah-warah kén panjaké makejang. Yén ada lantas kalayu sekarang. Hah? Ada lantas semetoné ngalain. Hah? Séda. Hah? Sing dadi ngabén, sing dadi ngadakang pitra yadnya mapan kal masekar semitrané jani. Icang berpikir, berpikir. Yén makelo sekaryané sing makelo sing apin-apinan. Nah, nika sampun yén sué lantas yadnyané puniki, kanten dados semetoné ngabén. Apaning ulun nangun karya agung? Bah. Nggih. Wenang sahananing atma prasama kaseker. Bah. Riwus. Kéné to ci sing ngerti. Mapan jani karya agung. Nah. Mapan karyané sekal sing dadi campur tangan kén ané soleh-soleh. Yo. Jani suba panumanyané makejang, setrané masengker, sahanané layon, ané apa anak mati to? Makinsan di pertiwi. Kan kéné to? Wah, bener. Rikapan juga yadnyanku puput. Nah. Wawonang sahanané atma prasama kaprateka. Disubané puput yadnyané dini di Kurian. Hah? Aduh, ditu semetoné dadi ngabén. Kéwala nak kéweh raga idup di gumi itu. Napa mawinan kéweh? Iraga idup di Bali dané, nganggo restu. Saja. Minimal 5 tahun harus ngabén. Harus ngabén. Yén sing kéto mabéda sangat, Bu. Saja. Nah, mangkin sapunapi napi wénten? Nanging ada wiku pangelolana. Nah. Wénten wiku pangelolana. Napi nika? Dong niki mawinan Ratu Sungsut sira nika. Mangaran sira Empu Barah. Badah. Né ané dingeh orta di jaba nika. Empu Barah. Empu Barah nika sira to. Pinaka wiku saking tanah Jawi mangelala. Napi sané makawinan wiku nika? Sané mangkin ngrabéda niki ring jagat. Apan sira sang wiku angusah ngasik. Nah. Yadnyan. Né, Bu. Nak tua ning kelak coba-coba ngusah ngasik. Yo. Mangké sapunapi pidabdab Ratu né? Nah, mangkin lah kita ada telit. Nah, sampun kénten. Weruh sira Sang Wiku Durjana. Nah, ya. Titiang ampun Ratu Sumandang Sayang. Jani jeg alih Sang Hyang Wiku to. Ah, jeg alih Wiku to. Jeg mungkin saktiné jeg béla pati. Oh, bener. Jadi dia. Ngiring-ngiring. Mangda nénten kasép, durus, durus mati. Kanang kedatuan. Nggih, durus Ratu Malem. Wah, wah, kita ada di kemari kanang. Nggih, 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 durus. Ya, ngulon di beraya. Ayo, kemari kanang. Terus kalau Ratu nuwun kemurian. Segera. Jani ada titah Ida. Né, Ratu. Raga serba kéweh. Perintah Idané jani kal ngwangun karya. Di subané ngwangun karya sing dadi ngabén. Amat berat idup itu. Né Sang Hyang Ratu, Sang Hyang Wiku. Ada Wiku né, né koné ngarep itu. Né nak duweg né. Pak, pak, kok makejang. Anak bisa ningalin ngatmu né. Né belantas teka Wiku né ke tanah Bali. Ke apa dané ke Medang Kemulan. Saja. Makejang lantas cingak. Para apa dané, atma, atma. Atma, atma, makejang ngirit ada ngeling. Idih tulung mapan sué kal sing maabénan. Di subané kita lantas ada né madan ketatuan aji. Hah? Nah, né suba. Yo ngelah ajian né ngidang makpak makejang atma né. Mapan subané makejang pakpak dut layoné, tuh ané ngidang bakalan nganiang atmané menék lakar. Ah, saja. Pang sing makejang, pesuryak atmané ada ngidih tulung. Né bok éweh raga idup dadi. Yén sing tuutang, raja. Raja. Yén tuutang, yén ci lantas mati, limang tiban ci sing ini, dadi buta cuil ci. Kéweh raga idup. Nah, jani pang sing kelakar sing itu. Jani alihnya dah tu. Empu Barang. Empu Barang. Empu Barang. Empu Barang pang tawang. Kéné ke. Duh. Nah. Tutup pejalan beli né. Lurus beli.